A estrenar avión. Primer vez a entrar en la puerta. ¿Te vas a subir del piloto? ¿No te vas a hacer el piloto? No. Dale, vamos hasta la 20. Se fija ahí todos los números. Hello, muy bien. 20 va a estar en la izquierda. Ahí está. Siéntate en medio ahí. Aquí te pones arriba. En esto ahí. Esto sí echa toda la bolsa como quiera. Esto no lo ocupo, yo creo. Creo que lo voy a poner aquí. Y entonces. No, hombre. ¿Cómo se siente estar dentro de un avión? Calidad, digamos. Hi, and thank you for choosing Spirit Airlines. Please stow your carry-ons as quickly as possible as you're getting comfortable. Bueno, a volar un ratito. Rollerboards should be placed in the overhead bins, and smaller items underneath the seat in A front. volar un ratito. Take your seats and fasten your seatbelts. You may continue using your cell phone, but only until the aircraft. Para que nos digan, que va solo. Contento. Once the doors are closed, you may use smartphones, tablets, and e-readers as long as they are set in airplane mode or the cellular service is turned Cerrar la off. ventana porque For está your abierta. safety, No, all hombre. devices, laptop computers must be stowed prior to pushback, either in a carry-on, ¿Cómo, under the digo? seat in front of you, or Tranquilo, in tranquilo. Tranquilo. items may not be stowed in Nervio. the seat back pockets. Ah, Once we are un poquito. airborne, Muchos. exit seat response. No hay por qué tener miedo de nada. If you are seated Estamos in the tranquilos emergency aquí. exit seat, please take a moment to review the safety information card located in your seat back pocket. Carefully review the exit row. Ahí estamos, ahí vamos, rumbo a Exit seat functions. Fort Please ask to Lauderdale. be seated if you do not meet the selection criteria on the front of the car. If you may suffer any Vamos para Fort Myers. ¿Dónde vamos? Fort Myers. Fort Myers. If you have a non-discernible condition that will prevent you from performing these Mira, functions, en la ala you nos are not tocó. willing and unable to perform these functions, or if you do not wish to be seated in an emergency exit seat, please Yo creo que aquí no se va a sentar nadie, vas a ver. tell us why you wish to be reseated. If you have any questions or need to be reseated, please tell a flight attendant. Thank you. Hombre. No, hombre, ¿dónde andamos? A ver, no pone gente arriba en la parrilla. ¿O? No, hombre. Ah. Aquí no se ve que la vacía, la vacía. De gritar a medio camino. Bueno, primero Dios, ya vamos a estar en Florida en unos instantes. Nomás quería hacer este pequeño video para que miraran aquí a Alex, súper feliz de viajar. Bájate la máscara un ratito nomás para que vean que eres tú y no van a decir, no, lo van a meter más tu polera. Ahora sí póntela, ahora sí póntela para atrás. Póntela para atrás. So, todo bien pues. Todo bien.